Abarundia chipigipigi korwa ase constituency ya Bonchari nigo rituko ria rero barobekana gocha ase omochie obosongo ase chiabisi chinene chiabarundia chipigipigi be county eye iga ase keria bakwemurunganeria nokounererigwa ekero bagokora obosombi bwabo ase obogatagati bw'omochie obosongo gose municipality ya Kisii. Manyana naki ng'ai omochando ore, ogotaete oche daraja, obange mpaka ase daraja mbiri nyomba ekobanga. Abana bodaboda korwa ase ensemo ya Bonchari na baria ba ensemo ya Bosongo nigo baumerana erio gosonsora omochando ororekana ase abana bodaboda abwo barorekana gotwomana ekero bare ase obosombi bwabo. Nabo ndoche ng'a toikereire okoigwanana ng'a goika obokoreri bobe oboronge ase egati ya abakoreri baito ba Bonchari ba bodaboda na Kisii Municipality. Nase obocheke bwarenge bosinini boria bokoretwe amo nabaraai baito gose abarundi baito baria tokoraa, nigo twabokanire ase rituko ria rero togoteba ng'a abanto iga barue information ere endonge naende ere ey'ekeene ekero bakoira amang'ana aria amashinani. Ase okoira amang'ana y'oborimo naro. Batani abana boda boda bonsi ba Bonchari na abe municipality we agreed that chisegi echi chiabeire chikoba witnessed all along korwa magega na Gochaka ewiki eye eta chiere, ekiagera ntobwati reason ende yonsi abanto baito bakorwanera because all of them. Gokwana ase ensemo eywe nigo baenekia gochia kobwaterana ase obokoreri bwabo, anene mono ase okobwatia amachiko. Ikeranire na goteba ng'a ntokore egasi amo, lakini abanto babwatie amachiko aria atakeire kira eparty. Amachiko are sub county ya Bonchari, Banyabwati namachiko are municipality abwatigwe we work together as a team egere to deliver ekerengo ekenene na okorigereria chifamiri chiaito. Municipality ntwanchereti bana bake kogendia epigipigi ase municipality ye town. Igo ng'onye kore omwana omoke otaraika emiaka tobasa gotokana ne epigipigi gokogendia ase emunicipality ya Bosongo. Nokobeka ereflector obeke ebikoroto obogorie helmet ne epigipigi ebe ensafi ne enumber plate obeke plus ne ribati riria enamba. Egati y'aria baigwana nigo barachie kobwatia amachiiko anene mono ase ogotatumeka amariogo y'ogotindia ekero bare ase emeremo. Onye konarete konywa aria kogoika etaoni, otigare amarwa aa aria kogocha etaoni ogochicha ore sopa. Naboigo okorerekana gotara nabana b'esukuru. Omonto onde bwensi asarie abana b'esukuru. Igo onye konarete ng'a aria sub county nonarete ebikori ebi kogoika etaoni, gotara nabana b'esukuru otagete gosaria, otagete koira chiroom, ebi ntokanete, mpaka richiko rikonyore. Nigo bagekirie bono ebikoro bi'oboibi bwe chipigipigi. Na koenekia kera oyomo nabwenerete kwerikia nestage eria agokorera emeremo yaye. Na onde bwensi omaete ng'a nomoibi are bwe chipigipigi, tiga asarende korwa gusii, agende akorere ase agokorera. Egekogera, toigwe onde bwensi otabwati estage ase akorwa na ase agochia, gaki twamosoroire ase omoyo bw'ogwancha, akorere gochia reserve, tabasa gocha town aa gosumbua abanto. Na. Koripoteria egetaseni kia Getembe TV, Inche Sam Miyenda.